Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian si ca kan Pathian nih sunparnak vialte co dih ko seh. Tuzing zongah keimah a bia chim kho dingin ka nunnak lam a kan hruaitu kan Pathian si caah kan Pathian nih sunparnak vialte co dih ko seh. Siacun Pathian bia kan kau hna lai. Galati a ngan paruk a hme pasarih in pahra tiang si lai. Khakha chung khan Pathian bia thazaang la ti dingah kan sawm hna. Sisia cun Baibal a kenmi vialte kha kan Baibal kha kau cio hna u silaw Galati a ngan paruk a hme pasarih in pahra tiang kha a si lai. Keimah nih duhsah tein ka rel lai. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun lai. A pumsa duhnak lo ah a tu ahcun thihnak kha a zun lai. Thlarau lo ah a tu ahcun Thlarau lo ah a tu ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha bang hlah u sih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan a phan ve ko lai. Cucaah caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u sih law zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun i si. Cathiang thluachuah a petu kan Pathian si caah kan Pathian nih sunparnak vialte co dih ko seh. Nihin i Pathian bia thazaang la hna usih ti ka duhmi cu tuh bang zun. Hihi kan taksa ca zongah a si. Kan thlarau ca zongah a si. Hi Bible ca nan rel fa tiah nan thinlung ah um seh ti ka duhmi cu Bible nih ralrinnak a kan pekmi si. Paul nih fak taktak in zumtu hna he zumlotu hna he kan tuahmi hi taksa phung lei i kan tuahmi siseh, thlarau i phung i kan tuahmi siseh, a lak zeihmanh um lo i kan tuah ning tein kan zun ṭhan lengmang timi kha Paul nih ralrin thazaang peknak ding caah hihi Baibal ah a rak ummi si. Hika hi nihin cu zei kan ti lai, tuh bangin zunmi a si caah khan kan tuhmi te kha kan tuh lomi kha kan zun lai lo i kan tuhmi te kha kan zun ko lai caah taksa lei i na tuh i taksa lo i na tuh si ahcun taksa lo hrimhrim kha zumtu kan nun hrimhrim ah hin kan tep ṭhan. Cu i kan tuhmi te kha kanmah cungah kan zun lo man ah kan fale sinah an zun hrimhrim. Cu bantukin thlarau lei zong in na tuhmi kha thlarau lo ah khan na luat hrimhrim lo, kan luat hrimhrim lo, kan tuh ning te hi kan zun dih ko timi Pathian bia in nihin cu caan tampi kan neih caah khan caan tampi um i nai 12 tiang sarai caah khan duhsah nawn te ka chim lai. Kei hi a rang in chim thiammi ka si ve lo caah khan duhsah nawn te ka van chim lai. Mitku mi zong kha mit zong ka van ku pa ve ko. Pathian bia chim lio hna mitkut hna hi cu thluachuah pakhat si ve ko hi zong hi. Inn hmanh ah i hngelh khawh lo i thli hlan hmanh ah i hngelh khawh lomi tampi kan um cu mu. Zan zong i hngelh khawh lomi tampi kan um i cu Pathian bia chim lio i nan i hngelh te hna cu thluachuah si. I hngelh pah ko, kan chim pa ve ko lai. Kha na tuh bang in na zun lai timi vawlei phung zong ah a hman i thlarau phung zong ah a hman kan ti cang mi si. Pathian bia khuaruahhar pakhat a sinak cu. Pathian bia chung i ai ṭialmi vialte hi a chung i a ummi hi a tak a si zungzal ti. Pathian bia khuaruahhar a sinak cu ai chung i ai ṭialmi vialte kha zeitluk hmanh ai thleng bal lo. A chim ning tein a chim ning tein an cal zungzal. Caan a sau tuk cang ti um lo. Nihin kan caan zongah a hman a liam ciami caan zongah a hman i hmailei caan zongah a dik ṭhiamṭhiam hnga dingmi ka si. Cucaah Pathian bia chung i a chimmi biafang fang khat te hmanh hi zeitik hmanh ah kan nunnak ram ah hin a tlawlh lomi si. Ca pakhat ka relnak ah France ram chungah khan meng thum le cheu a kaumi pat le ah hin scientist lei kap i an ṭialmi cauk meng thum leng a kaumi cauk pi um ti si. Kan khuapi Hakha pi hi meng zeizat dah va kau hnga mu von tuak chun law. Science lei i an ṭialmi cauk lawng ti si. Macucu atu mifim mithiam pawl nih khan an zoh ṭhan tikah cu aw scientist nih an ṭialmi cauk hi atu chan ahcun hman awk a tlak ti lo an ti. Rel awk a tlak ti bak lo an ti. Meng thum bak in patpat le ummi dai a zei zei kan ti lai library pi ca vialte cu an hman ti hna lo. An chiah sawsawh cang ko hna. Vawlei ca hi cu zei kan ti lai caan hi a sau a rak nguh bak lo. Kum hra a rau ciami ca hi an rel duh sasai ti lo ti si. A tharum ro khan ko. Sihmanhsehlaw kan Baibal cu a liam ciami kum 3500 i rak ṭial ciami si. Kum 3500 kum 4000 i rak ṭial ciami Pathian bia kha nihin zongah deih a auh ti a um bal lo. Kan nunnak ah hin a hman zungzal i kan nunnak ah hin hman awk a tlak zungzal. Hlawn awk hi pakhat hmanh um lo. Cu bantukin nihin i Pathian bia ka relmi zongah khan na tuh bangin na zuan lai timi kha nihin ni kan caan zongah hin a dik ṭhiamṭhiammi si timi te kha biahmai ṭhi te ah van chim ka van duhmi a si. Kha a pakhatnak ah Thazang van la hna usih ti ka duhmi cu hika zawn ah ai ṭial bantukin nangmah le nangmah i hleng hlah. Nangmah le nangmah i hleng hlah. Pathian zong khi na deh cawh kho lai lo eh ti. Mi nih a tuhmi cu a zun lai ti. A zun te ko lai ti. A pakhat dang ah thazang van la hna usih ti ka duhmi cu kan duh bang in kan zun ṭhan hrimhrim lai. Na tuh bak bak in kan tuhmi kan tuahser ning te khan zei seh kan tuahser nek te te khi kan zun ṭhan bak lai. Mi nih a tuhmi cu a zun ṭhan ko lai timi khi a zun ṭhan lai tinak si. Ṭhan lai. Tuh a si ahcun ṭhan lai ti kha a um peng. Mahse cun hika hin taksa pum lei kan tuh si ahcun taksa pum lei khin zei si kan zun ṭhan hrimhrim. Thlarau lei lo kan tuh si ahcun thlarau lei lo kha kan nih zei si kan zun ṭhan hrim hrim ko lai ti si. Kan tuhmi hi vawlei phung zong ah hin a dik bakmi si. Fungvoi kan tuh si ahcun fungvoi rak kheu ko. Zil kan tuh si ahcun zil te kha rak kheu ko. Zil kan tuh i hai zeitik hmanh ah a keu bal lo. Mah cu cu phung te cu vawlei phung zong ah hin a hmaan zungzal mi si. Scientist pawl nih an timi cu thil pakhat khat a um a si si ahcun zei si thil a um tertu kha um lai ti si. An chim duhmi cu zei si na tu bakin na zun lai ti kha si ko. Cun ngandamnak lei i thiamsang pawl nih a kan chimhmi a kan cawnpiakmi cu chiti le a thaumi na ei peng ahcun zawtnak na ngah lai ti bak si ko. Kan nih Laimi cu chiti kan duh tuk i. Ca pakhat kan relnak ah hin Bududa van cheu hna ning law chiti chungah khan vitamin pakhat hmanh um lo ti si. Laimi nih cun kha kan duh taktak i. Chiti lo cu homan kan ei kho lo. Chiti le a thaumi na ei peng si ahcun na chungah zawtnak um ko lai ti kha si. Zeidah chiti le a thau kan ei si ahcun zeidah si? Kan tuhmi cu zeidah si? Zawtnak kan zul ṭhan hrimhrim ko lai. Ruahnak cheutu hna nih ruahnak a kan cheumi cu zeidah si kan ti si ahcun zu khi ti zu dinmi khi zu na dinmi kan ni khat te ah hin ka khat te hi temh peng law zu tama na cang ko lai ti si. Ni khat ah zanlei ah a sa kong tinak caah zu tama an tam tuk hi. Zei dah si? Kan tuhmi te kha zei dah si? Kan tuh ning te khan kan zun ṭhanmi kha si. Kha kha vawlei phung ah khan kha kha a hman lengmang mi kha si ko. Cu bantukin vawlei i kan tuhmi phung a ning bantukin zumtu kan nunnak zong ah hin mu taksa lei phung in kan tuh si ahcun taksa lei phung kha kan zung ko lai. Tahchunhnak ah lihbia na chim peng si ahcun cu lihbia cu a hnuah na zun than ṭhiamṭhiam ko lai. Ṭhatlonak na tuah si si ahcun cucu ṭhatlonak cu na cung hrimhrim a tlung ṭhan hrimhrim lai tinak kha si. Cucu Baibal nih hin fiang taktak in a kan chimhmi cu si. Tahchunhnak kan chim lai. Jacob nun ah Jacob nun cu kan thei ti. Zeitin ah Jacob nih thluachuahnak kha a co. A pa hlen ruangah si ko cu mu. A pa hlen ruangah si ko cu. Thluachuah comi kha, upa thluachuah comi kha. Zeitin a co ti si si ahcun Libya a nu he an kom i Libya an chim ruangah khan zei se ro a co bak ko cu. Kha tiah a pa nih Esau upa bik cu na si maw tiah a ti. Zeitin a si kha? Ka si ee. Ka si ee ti bak ko. Na si taktak maw? A van ti a hmul zong kha van dah tikah khan ka si bak ko. Upa deuhmi pa Esau bak kha ka si thluachuah ka pe a ti bak ko. A pa nih a palh ve thluachuah a pek ve ko. Ro cu co ve ko. Asinain zeitin a si kan ti si si ahcun khakha zei si mihlengtu a si caah khan a mihlennak kha a luat hlei lo i caan a van rauh hnu ahcun hlengtu a si bantuk amah zong kha hlen a si ve ṭhiamṭhiam ko. Thluachuah cu a co asinatein a va zam i Laban sinah a va phan a pu sinah. A pu sinah va phak tikah cu a pu nih fanu pahnih a nei. Rachel le Leah. Mah khakha Jacob nih khan Rachel kha a uar tuk. Ai dawh caah a si. Ai dawh caah a uar tuk ve. Kha na ka pek lai tiah a ti. A si si ahcun kum sarih bak ka rian na ṭuan lai cu kan pek lai tiah a ti. Jacob nih cun lungtho te cu a ṭuan i kum sarih bak rian a ṭuan hnu i a pu Laban nih kum sarih a thawhnak cu Rachel cu a pe taktak maw kan ti seh a pe bak lo. Aho dah pek kha? A u deuhmi Leah tu a pek ve ko. Zo lo. Jacob nih a rak tuhmi kha zei si? Ani nih cun ka luat te ko lai tiah a ruah ko nain Jacob a nunnak zong ah khan a rak luat hlei lo. A tuh bantuk tein milengtu a si caah khan amah zong mi nih an hlen ṭhiamṭhiam ve ko. Cucu zumtu nun ah a dik bak ve mi si. Zumlotu nun ah tah a dik ve maw? A dik ṭhiamṭhiam hi hi phung hi. Pathian bia zeitik hmanh ah tlawt bal lo. Zumtu mi hna kan ca zong ah khin kan thuh bantuk tein kan zum bantukin zumlotu hna an ca zong ah khan a rak dik ṭhiamṭhiam ve. Tahchunhnak kan zoh ṭhan lai. Faro siangpahrang. Faro siangpahrang zong kha a tuh bantuk tein a zun ve ṭhiamṭhiam. Zeitin ah zun ve kan ti si ahcun Israel miphun pawl kha Egypt ram ah an rak um tikah an rak ṭhang tuk an rak lian ngan tuk in an ṭhang tuk tikah khan Egypt mi pawl nih khan an hnahchuah hna. Zeitin ah kan tuah lai ti men ti kan tuah cun Israel miphun fater vialte khan an thah dih hna lai ti si. Fater vialte kha Moses dah ti lo cu zei a si? Faro siangpahrang le Israel fater vialte ngakchia pa vialte a thah dih hna. Kum 70 kum 80 a rauh bak ah Faro nih a rak tuahsernak kha amah cung lila bak ah a tla ṭhan ṭhiamṭhiam ve. Zeitin dah tlak ve? Israel miphun pawl kha Egypt ram in an luat tikah cun luat kho ding an si ti lo cu a donghnak khuaruahhar tampi a tuah hi a donghnak i khuaruahhar a tuahmi cu zei si? Pharaoh Egypt ram i fa vialte kha zei si? Thah an si dih ve ko. A donghnak ahcun Pharaoh roco ti a simi a fapa zong thah a si ve ko. Cucaah zumtu le nau nak mu zoh hi. Bible nih na tuh bang tiin na zun ṭhan lai a timi khi zumtu mi hna kan ca zong ah a si, zumlotu mi hna kan ca zong ah hin a si ṭhiamṭhiam. Cucaah zeidah nifate kan nunnak ah hin zei lo ram ah dah ka tuh, zeitin ah ka umtu ning si ti hi i ralrin taktak ding kan si ti hi Bible nih thazaang a kan pekmi cu a si. Kannih cu kan pianthar khawh hnu hin cun zei ti lai Pathian sinah thla kan cam i si ahcun kan Pathian nih kan sualnak hi a kan ngaihthiam dih ko lai tiah kan ti. Cucu a hman bak ve mi si. Asinain khatlei kan tuak ṭhan si si ahcun Pathian nih zeitik hmanh ah sualnak a ngaihthiam bal lo. Kan tuhmi te kha kan tuh ning tein kan zul ṭhan lengmang ko lai. Kha mipiangthar vialte a hlan in a sual ciami vialte cu Bawipa nih a kan ngaihthiam ko na tein kan tuhmi te kha cu zei dah si a hnu ah kan zun ṭhiamṭhiam ṭhiam ko ti philh lo ding ah hin a rak biapi taktak. A hlan lo in na sualnak vialte kha Bawipa nih ngaihthiam ko. Hell tlaknak ding ca kan sualnak vialte cu ngaihthiam kan si ko na tein kan rak i tuahmi kan rak i tuah sualmi vialte khi kan nunnak ah hin zun ṭhan lengmang ko ti hi philh lo ding ah hin a rak biapi taktak ve. Tahchunhnak ah hika zawn ah hin evangelist pa pakhat um i mi piangthar bak si. A pianthar mi kha nih Pathian a duh ning man i Pathian nih a hmaan tuk ve mi pa pakhat si. Khi nitlak le ram i a ummi evangelist pa si. Asinain a piangthar hlan ah khan zeidah thil a cang ti si ahcun a zu a ding bak ve mi si. Zu a din taktak sihmanhsehlaw nikhat cu Pathian dawtnak a thei. A theih bak in zei kan ti lai a zu dinnak vialte kha a ngol dih ko i cu khawn zei si Pathian nih a hman taktak ve. Pathian nih a hman ning cu khuaruahhar bak si. Amah thawngtha chimnak in mi tampi an i piangthar. Pathian mi hman bak si. Amah kutain bak nih tete a khanmi cu Bawipa nih hin thinlung tharnak hi a ka pek ko nain e pawpi ka pawpi tharnak tu cu Bawipa nih a ka pe ti lo ee. Zei ruangah dah ti si ahcun ka tlangval lio i ka rak i tuahmi zu ka rak din tuknak i ka paw vialte kha a ka hrawh dih caah hin thinlung thar cu Bawipa nih ka pe ko hmanh selaw ka paw tharnak hi Bawipa nih a ka pe ti lo ee tiah a ti. Cuti cun a nunnak a liam bah ve ko. Kha zeidah langhter ka duh? Mu. Zeidah kan nunnak ah hin zei bantuk kan tuahmi zong khi zei si kan nunnak hrimhrim ah hin kan tuh ṭhan lengmang ko, kan zun ṭhan lengmang ko ti hi Pathian bia nih a chimmi hi kan nunnak ah hin a dik taktakmi si ti kha thazaang van pek ka van duhmi hna si. Ke zong tete ka van khan ve tuah lai. Tlangval lio ah hin ka piangthar lan ah hin zu ding hmang vak mi ka si ka chim tawn. Zu din hmanh ah hin zu din ah a nuam tuk in kai a ruahmi ka si. Zu ka din fa te hi kei cu buainak cu ka chuahpi lo nain ka ṭap peng. A nuam ka ti tuk ma kha. Hodah nan theih cio hnga dik maw? Zu rin hi ṭah a hmangmi pawl hi nan um ṭheo ko lai tiah hi ka ruah ve. A nuam kho taktak si. Kei zong zu din ka rak hman i zu din zong hi ka rak thiam ngai ve. Zu din hi zei ruangah dah zingka khan an din timi khi a hlan ah khan ka rak hlat duh ngaingai mi si. Zu tama pawl ka van hal hna cu a ṭha tuk ahohmanh chim hna hlah ti si zingka i zu din kha a ṭha tuk an ti. Voikhat cucu a ṭha an timi cu zeidah si rengreng hnga ka ti. Zan ah kha kan ri tuk i zingka khan rak thawh bak. Kan lu vialte fak te a cawl zong kan cawl kho bak lo. Kan lungmit bantuk fim bantuk in kan rak um i zingka kan rak thawh ah khan sinatein kan van i thawh bak in zu hrai khat pek khat te kan rak ṭhuat ṭhan a si kan cu a nuam khawh ning cu kan fresh ning hmanh cu a mak lawlaw kha si. Cucu a ṭhatnak lei ka chimmi si lo maw mino pawl mu. Zeiruang ti si si ahcun zu din ah hin kei zong fak tuk in zu ka rak din pal caah atu hi ka paw fak ve. Siang kan kai lio ah khan kala rawl cu a thak tuk mi si cu atu cheukhat nih cun na nei kho lai lo a thah ning hi khuaruahhar bak si. Kala rawl cu ei phun ah ka ruat deuh caan caan ah cu a thak cu zei an chuan paoh ah hin zei si makphek ṭheh lo an um kho lo. Caan caan ah cun buh hna ha in maw makphek in an ṭheh ti hi caan caan ah cun ka ruah tawn i siang ka kai tikah khan zei si ti si ahcun ka paw fak kha ka celh ti lo. Rawl zong ka ei kho lo, siang zong ka kai kho ti lo. Mah tikah zeitin ka tuah lai ka ti. Tuah awk zeihmanh ka thei ti lo. Sianginn sin ah ka va piah caah a hlan lio in zu na ding maw ti ding cu si ko ti. Zeihmanh a dang a chim mi um lo. Si cu damnak te um ti maw ka ti cu um ti lo ti. Makphek coffee hi tia ka din zong ka ei zong ah khan ka paw fak ṭha. Kha si ahcun thla cam ve to si kan ti. Kan hawipa he rawl ul in thla kan cam. Ni thum kan cam lai kan ti. Rawl nak zong hi a rak ṭha tuk cu. Rawl ul zong hi caan caan ah cun khi zei kan ti lai ul ah a ṭha. Hihi biaknak lei lawng a rak si lo. Khi biaknak lei lo zong ah hin hihi a rak hmanmi bak si. A hmanmi bak si ve. Kan kan nih Laimi cu zei si kan ti si ahcun kan ei tuk i zing kan tho zing ah kan ei chun ah kan ei zanlei zong ah kan ei kan eimi hrimhrim kha ko a tam tuk caah khan kan paw nih khan a rak i chelh ve lo cu dinh caan khi a rak nei ve lo. Mah cun va si khawh si ahcun Laimi hi tabawa in nung hna usih law tabawa tin ei ding hna usih ti thazaang van pek ka van duhmi hna si. Kha kha paw kha a fak tuk ve caah kan hawipa nih a rawl ula a ṭha lai kan ti ni thum rawl kan uh dih. Ni khat kan uh ka celh bak lo. Ni hnih nak kan uh a therh bak in ka therh a nga lo kha ni thum si ti si. A ṭha ka ti. Ni thum ni kan van pak bak ah hin cu a therh bak in kan therh i zan cu ka pe kho ti lai lo ka ti. Zanlei nazi panga ka van phak bak kan ruah lo pin pong ka kal hnik i ma cu ahcun pong ka kal ahcun zeidah kan ti chim lo awk cu si lo natein khi a rak chuakmi khi phundang ti pakhan a rak chuak i sampiu kan ei bak khan cu ka thazaang bak hin a rak ṭhawng ṭhan i a zei kan ti lai a dam dih ti awk in ka theih. Ni thum te lo mu ma cu cu ko nak in a ka dam cang ka ti kai lawm tuk ning cu aw hi hi maw si tiah khan ka ti. Kai lawm tuk in tete zong ka khan leng. Asinain atu hi ka dam lan maw ti si ahcun ka dam lan lo. Makphek le coffee ka din ṭhan si si ahcun zei seh amah ning ṭhiam kha zeidah langhter ka van duh ti si si ahcun a hlan lio i kan tuah ṭhingmi kan rak tuah ciami vialte hna khi zumtu kan si zongah zumlotu kan si zongah kan tuahmi te kha cu kan nunnak hrimhrim ah kan zun ṭhan lengmang ti hi a biapi tuk. Cucaah zei kan tuah poah ah hin ralring tein cawlcang hna usih law ṭhul dir hna usih law kan tuh bantukin kan zun ṭhan lengmang ko ti kha a pakhatnak ah thazaang van pek ka van duhmi hna si. A pahnihnak ah thazaang van pek ka van duhmi hna cu hika zawn ah hin Paul nih zeiti pumsalo ah na tuh ahcun thihnak na zun lai. A mak tuk ka timi hi ka rel ah hin ka lau pah i study ṭha tein ka tuah ve mi hi. Pumsalo in na tuh man cu thihnak a si. Ti hi a pahnihnak ah thazaang van pek ka van duh na. Hika hi pumsalo taksa i na tuh si si ahcun na zun hnga dingmi cu zeidah si? Pathian bia nih fiang te bak in ti thihnak a si ti bak ko. Ma cu pumsalo ahcun ma kan tu lengmang ko lai. Kha fak pin van ruat hna usih ti hi Nihin cu kan ka chim cia bantukin maw a caan zong kan neih rih ko caah maw Pathian bia hi ṭhatnak lawng te le Pathian bia a ṭhatnak lawng te kan chim hi a ṭha tuk ve ko. Asinain a caan caan ah hin cu zei kan ti lai? Khi warning peknak tete zong hi chim pah ding kan si. Zei ruang ti si ahcun piangthar mi pawl hi kan lor tuk. Kan duh paoh in kan nung tuk. Kan duh paoh in kan holh tuk. Kan duh paoh in kan tuah tuk. Ah, Pathian nih a ka ngaihthiam te ko lai timi ruahnak in dakaw sualnak tawi te caan tui tuah hi tuah hi dakaw kan hman tuk cu. Ah, kan hawipa nih timi cu ah i khawm si zong kei cu ka piang thar cang. Hi hi te hi cu ka tong ta ko lai, ka ding ta ko lai. Hmaizarh hrawng hrang ahcun ka sual kai ngaihchih ko lai si ta. Cuti cun Pathian nih ka ngaihthiam ko lai si ta ti hrawng hrang i a chimmi hi tampi an um ve. Kha hika zawn ah hin pumsa lo in a tu man cu thihnak a si. Bible nih a ti. Hika hin thihnak timi kha study ka van tuah tikah hin rawhralnak ti si hi. Pumsa lo na tu i na tuh man cu kan tuh man cu rawhralnak. Zeidah rawk lai? Zeidah rawk lai? Kan pumsa zong a rawk lai i thlarau lei i kan cawl kan cangnak le Pathian he kan i pehtlaihnak zong a rawk hrimhrim lai. Kan pumsa zong hi kan tuh bantuk tin kan zun lai i kan tuh peng ko ahcun zei se kan pumsa hrimhrim nih harsatnak a tuar lai. A rawk hrimhrim lai. Cucu Pathian biakam bak si. Mipa pakhat a um i a min van chim len zong kha a vun har caah khan theih kha hei duh lem hlah u lo maw. Mipa pakhat cu Mipiangthar pakhat si. Pathian zong ah ai pe bakmi a si. I tete zong a khan cang i a nunnak zong zeimawzat kum hnih kum thum cu a nun ai dawh bak an timi si. Asinain a hnu ah cun zei si kan ti si ahcun hiti bantuk i i pumh i hi kal lengmang i Pathian va biak le va pumh va khawmh ti bantuk cu letwih a si lo ee. Hihi cu a si kho lomi si. Mit in hmuh khawh lomi, mit i va tong tam khawh lomi hi tiin kan nun hi cu a si kho lai lo tiah a nun hlun ah kir ṭhan. A nun hlun ah kir ṭhan. A nun hlun ah kir ṭhan i a nun hlun a nunning vialte khan a tuah ṭhan dih. Nupi zong pahnih pathum a nei ṭhan. Zu a rek din tawnmi zong kha zu a din ṭhan. Kuak a zukmi zong kha a zu ṭhan. Ṭhatlonak a tuahmi vialte zong kha a tuah ṭhan i a hlan i a rak i tuahmi nak in a pianthar khawh in a tluk ṭhan khawh in a tuahmi hi a let in a cei deuh ai. Amah a nunnak i tette a khanmi cu a ti. Zei ka tuah i zei bantuk nuamhnak i ka kal zongah kai nuam kho ti lo ti. Zei bantuk ei thawthaw ka ei zongah khan kai nuam kho ti bak lo ti. A nuamh hrimhrim nuamhnak timi ka cungah a um kho ti lo ti. Mah cucaah cun vawlei nunnak sa cun zei se thih ka duh deuh tiah ti meithal ai lak meithal pa ai ka thi ko. Kan kawi ummi kan hawipa zong cu ṭhiamṭhiam si. Anih cu zeitin na ti si siah cun anih study Bible a hmuhmi hi phundang te si. Kan thih si siah cun kan lo ko lai cata timi ruahnak a neimi si. Hell a um lo timi lungput a neimi si. Mah cu cun Pathian ki a pian cu a piang thar ko na tein Pathian dawtnak cu a theih ko nain hell hi zungzal hremnak a si lo timi kha a zei Bible a va rel i a va hmuh maw a si ngai a ral a ṭha ciammam i sualnak chungah pil thuahmah ko pil thuahmah ko. A donghnak ah cun kum 30 le kum nga a si bak ah a nunnak a liam bak ko. Si le si a tuhmi te kha a tuh bang ting tein a zul ṭhanmi kha si ko. Cucu zei a si? Pumsa lo ah kan tuh man cu thihnak a si timi kha nihin hi kan pum hrimhrim zong ah hin a dikmi a thil a si ti hi zeitik hmanh ah rak philh hlah u timi te kha thazaang van pek ka van duhmi hna si. Cu khua ni ka i pumsa lo i tuh timi biafang a hmanmi pumsa lo i tuh cu zei si timi kan nun hlun kan nun hlun kan nunning kan ziaza kan sining vialte kha va tuah ṭhan kha si. Kan nun hlun i kan numi kan ruahnak le kan zeizong vialte kan ruah ṭhanmi pawl hna kha khakha thlarau lo i tuhmi si. Thlarau lo i tuhmi timi a phun tampi a um i Pathian duhlonak in kan chim, kan ruah, kan tuahselmi, kan zeizong vialte hi thlarau lo i kan duhmi cu si. Cu bantukin thinlung lei ruahnak lei zong in thinlung chiat tuk te hna ning khi khi zei kan ti lai ruahnak chiat tuk te hna zong hi thlarau lo i kan tuhmi phunkhat a si ve. Thintawi tuk te hna zong zachiat tuk te hna zong khi thlarau lo i kan tuhmi lawng te an si. Cucu kan tuhmi cu rauhhlan ah kan zun ṭhiamṭhiam ko lai ti hi Pathian bia nih thazaang a kan pekmi si. Reverend Hoi Cung Tum nih hika hi cu a chim bal lo ti ka ruah i online ah thawngṭha a chimmi si. Ma cucu ka theih ah khan ah a ti. Laimi innchung khuakhat nu le va hi study ka thuah ti. Kan duh bantuk tein kan zun tinak kong a chimmi a ngaimi zong tampi nan um ṭheo lai tiah ka ruai. Ma cucu keimah ka ngaih ve i ah hihi cu i ralrin bak ding a hman bak mi si ti ka ruahmi cu atu ka chim ṭhan hman lai. Nu le va karlak zong ah hin kan i ralring dingmi a tam tuk ti. Atu i va nih a nupi nih va le uk tukmi zong hi an um i va zong nih nupi le hi uk tukmi zong hi an um ve ti. Khikhi nu le va cung i kan tuah sermi vialte hi kan fale cungah hin an zun te ve lai ti. Nupi vialte hna tiah ti nupi vialte ma nan pa na uk tuk i na sik tuk i na vel tuk i a mual na pho peng a si si ahcun na fanu caah ṭih a nung tuk ti. Ma cucu kan hmuhmi Laimi hrimhrim ah kan tawnmi si. Na fanu caah hin ṭih a nung tuk ti. Nangmah nih cun na vapa kha zeituk hmanh in nehsawh law a phunphun in na tuah i nangmah ah cun na zun te lai lo i na fanu chan ah cun a zun te lai ti. Nan pa na vel tuk i a sam hna na dawh tuk si ahcun na fa va a nei te tikah cun a vapa nih Israel si a ha zong thlongh dih te lai ti. Cucu Laimi phung ah hin a rak hman taktak ve cu. Lai hi study ṭha tein tuah ve hna cucu a dik taktak ve cu. Cucu nu vialte na ṭha tein ra ring u timi te kha thazaang von pek ta ka van duhmi hna si. Nan pa nan uk tuk si sia cun na fanu cu a luat lo hrimhrim. An pa nih zeitin na tuah ve te lai. Pa vialte hna luat hlei lo. Pa vialte hna nupi vel a ṭhawng tukmi te hna ai ra ring u. Na fapa kha an nu nih ṭhuat ve te lai. Atu vawlei cungah a buai cemmi cu Russia le Ukraine i tuknak bai nih a buai cemmi US ram ah minta min timi a buaimi an um. Atu taza an i cuai thawmah ko. Zei ruang dah an i cuai in thei ba nu le va karlak bak a si. A hlan lio ah khan hna ṭhawng chiauh lio in an rak buai cangmi si. Johnny Depp an ti rua ka ti. Mah minta pa khi Johnny Depp cu nan theih men ṭheo la ka ti. Cu le an nu si. Atu i US ram ah cun a lin sa bak si. Taza an i cawi ling sing bak si. An nu nih a tei sia cu Johnny Depp minta pa kha a ngeihchiat vialte kha ma kha kha chuh dih ding si cang ti si tu kha. Mah cu cu fak taktak tak in ai zuam ve ti si tu kha. Johnny Depp biatak tein ṭal a lan lio na thong chio lio ah khan an nu nih a rak tei cang. 7 million phaisa a rak liamter cang. Atu kha an pa nih khan zei si taza cui ve cang. Zirong ti si ahcun an nu nih khan cui ṭhan a duh cang caah khan zei si a ngeihchiat vialte kha lo dihmi si amah tiang man khan nunnak tiang man kha an re um ding a si caah cun a a si kho ve ti lo tiah a hmuh lai ve taza a cui ve. A hlan lio i a nupi nih a rak hremmi cu zei si ti si ahcun kan pa nih a ka velh peng caah tiah a ti i 7 million a rak liamter cang cu. Atu kha zei a si? Kan nu hi a caan caan ahcun ka vel ve ko na tein ka kul cu ka thlak taktak lo. A ka veltu taktak le buaibainak a chuahpi cu kan nu si ti ve cang tu kha. Vawlei cung i eh zei ka ti lai thawngpang a linsa cemmi cu tu lio ah hin nu le va kong si. Kha kha cu vun um rih si lo maw? Pa vialte hna nan nan nu kha na nek tuk ve i na velh lengmang ve si si ahcun na fapa a luat hrimhrim ve ti lo. Mi hmai bak ah an nupi nih ṭhuat ve te ko lai. Cucu CDC kan ti si ahcun kan tuhmi bak hin kan zun lengmang mi si. Zeitik hmanh ah cucu phung cu ai dang mi si lo. Zei chan na va kal zong ah cucu phung cu a dik zungzal hnga ding mi si. Mah cu caah cun nifate kan nunnak ah hin pakhat le pakhat i ralring cio na so zeidah ka tuah, zeidah ka chim, zeidah, zeidah, zeidah ka tuah timi kha ṭha te i ralring hna usih law ningcang tein kal hna usih ti hi thazaang van pek ka van duhmi hna si. Kan duhmi hi nihin kan caan lawng si loin kan fale chan tiang zong in an rak zun ti si. Hihi philh lo ding bak si. Philh lo ding bak si. Atu i na tuahsermi ṭhat lonak vialte hi techin fapar tiang bakin a zulh khawhmi si thil ti si. Tahchunhnak ah Mac Jack timi pa hi a um i hi Mac Jack a kong hi a thei balmi zong tampi nan um lai tiah ka zum i hi pa hi atu ka chim bantuk i a piangthar ciami si. A piangthar ciami si caah sualnak ah a tlu ṭhan. A tluk ṭhan tikah hin cun a hlan lio bak in a nun hi ai dawh lio deuh bak in a kalmi si caah khan Mirang lei kan ti cu hi bantuk hi chungkhar lei i study tuah hi an hmang tuk ve. Laimi pawl hi atu kan chung le pawl hi kan pa pa le chin tiang khi study rak tuah hne san hna seh law kan sining vialte a puang dih ko lai. Hi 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 pa hi Pathian nih hman tuk ve mi a si. Sihmanhsehlaw caan a rau lo bak in a tluk ṭhan caah khan an ti. A inn chung khawkhar i ke a liam ciami caan hna le a ra cia a ra laimi caan vialte a thih khawh in study an tuah i a chung an chung le sining hi hi Mac Jack i a chung le pawl hi zeitin ah ti si ahcun an hrinsormi hna pawl khi minung thongkhat study an tuah hna. Minung thongkhat study an tuah hna i minung 300 hi an nu an paw chung i an um lio bak ah hin an thi ti si. Mucukun minung 200 hi an chung le vialte hna minung thongkhat lakah hin minung 200 nih zeidah an tong ti cu thong a tlami lawng te an si ti si. Minung 100 hi hlawhhlang rian a ṭuanmi lawng te an si ti si. Maka kha an family an innchungkhar khi ti khin an tuah tik hna khan zeidah a rei cang ti si sia cun a hmasa lio Pathian dawtnak a thei ko in a tluk ṭhan tikah a tluk dan hman kha a pin tuk caah khan khiti khin study an tuah hna caah an fale an hrinmi techin fa piang te minung thongkhat an hrinmi hna study an tuah hna tikah zeidah cang? Zeidah cang kan ti si ahcun an cung an hrinsormi vialte khi hlawhtlinnak an hmu lo ee. Cucaah zumtu u le nau vialte hna, nihin ni caan ah hin i ralring hna usih ti ka duhmi cu pumsalo i tuh hi hrial zungzal ko hna usih ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Kan pianthar nu in kan tuhmi zong kan zun ṭhiamṭhiam i kan pianthar lan i kan tuhmi zong kha kan zun ṭhiamṭhiam caah zei kan tuah poah ah hin ralring tein kal hna usih law Pathian bia ning te kal khawhnak i zuam ko hna usih law thlacam bu tein hmailei ah hin kal zungzal ko hna usih ti hi a pahnihnak ah pumsalo ah na tu ahcun a man cu thihnak a si ti kha a pahnihnak ah thazaang van pek ka van duhmi hna a si. A pathumnak ah thazaang van pek ka van duhmi hna cu thlarau lo ah na tu ahcun a man cu nunnak a si. Hallelujah! Thlarau lo i tuh ding hi i zuam cio ko hna usih. I hmaithla ko hna usih ti hi thazaang pek kan duhmi hna a si. Thlarau lo i tuh timi a sullam cu thlarau lo i tuh timi a sullam cu thlarau lei kong kha ruat ko. Thlarau kal ning in kal ko. Thlarau nun ning in nung ko usih ti kha si. Thlarau lo atu kan timi cu thlarau duh ning in kal ko usih law, thlarau duh ning in ruat law, thlarau a duh ning tein nung hna usih ti kha thlarau lo ah duh a timi cu a si. Cucaah cun Paul nih fak taktak in thazaang a kan pekmi cu thlarau lo ah hin tuh ko u, thlarau i lo ah hin tuh ko u law timi hi thazaang a kan pekmi a si. Cucaah zumtu le nau vialte hna a hmasa ka chim bantuk in mu hihi Bible cacang hi ralrin peknak si. Ralrin fak tuk in Pathian nih a kan pekmi si. Cucaah ralring tein kan nih khuasa hna usih law thlarau lo ah hin tu peng ko hna usih ti thazaang pek ka van duhmi hna si. Thlarau lo ah na tu si si ahcun taksa lo i na tu i na zun ṭhan bantuk tein thlarau lo ah na tuhmi kha zeitik hmanh ah kir ṭhan ve lai lo i zei na si thlarau lo in na tuhmi cu na tuh ning te bak in na zun ṭhan ve ko la ti si. Hika hin Jonathan Edward timi hi um i hihi mipiangthar i kum sarih a si bak in kum sarih a si bak in mipiangthar si. Kum sarih i a piangthar mi cu kan Laimi zong ah tampi an um ve ko lai in a tam deuh cu khin upa khawh lawng lawng in a piangthar mi kha an si. Upa khawh lawng lawng in a piangthar mi si. Hi Jonathan an timi pa hi mifel miding bak si. Ka khuaruah har bak mi cu a tuanbia ka relnak ah zei in dah cang ti si ahcun nupi a ṭhit zan bak ah khan a nupi he zan khuadei thla an cam an ti. Kannih cu sinem mam hlah mingala ung ya van ti khan cun a zeihmanh thei lo man nih zan khuadei thla a cam mi le naizi pakhat thla a cam mi man nih kan um hnga maw ti hi ka thuak ngai ngai. Zan khuadei bak hi mingala ung ya pakhat zan khuadei bak thla an cam ti. Hi pa hi Pathian nih a hman ve bak mi si. Phundang deuh in kan chim si ahcun anih cu thlarau lo lawnglawng ah tumi bak si. Thlarau lo lawng bak ah tu a si. Thlarau lo i a tu caah khan amah nih a hrinsormi vialte kha study an tuah ve hna tikah study an tuah ve hna tikah amah nih a hrinsormi vialte hna i study an tuah ve minung thong khat ah hin minung zali hi zeidah an can ti si siah cun wunci lawng te an tuan ti si. Wunci lawng te minung zakhat hrawnghrang i mifim lawng te an si ti si. Cu i an inn chung khuakhar i an chuakmi laklak in zeiti kan ti lai mi cuaisan mifim midawh mi nih upatmi Pathian rian an ṭuan lo man ah vawlei ah ningcang te a ṭuanmi si. Hihi chungkhar in a chuakmi cu vice president bek teng hman kha US ah a chuakmi si tiah an ti. Hi pa i a hrinsormi hna van zoh tikah cun thlarau lo i a tuh si sia cun amah ca lawnglawng hmanh si lo zei seh a chungkhar le a techin fapar tiang hmanh ah khan thluachuah an zun e timi hi tuanbia fiang bak in kan hmuhmi a si. Cucaah Paul nih zeitindah a kan ti si siah cun zumtu le nau vialte hna ho ṭhatnak tuah hi ngol hrimhrim hlah u. A caan nan neih fate ṭhatnak tuah hi tuah lengmang ko law a caan a phak tikah cun theipar nan zun hrimhrim lai e ti kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Cucaah cun Paul nih zeitindah a kan ti si siah cun Pathian biakam a donghnak lei ah cun Pathian nih bia a kan kamhmi cu thlarau lo i a tuhmi paohpaoh cu theipar an zun caan a phan hrimhrim ko lai timi te kha Pathian bia hi thazaang van pe ka van duhmi hna si. Cucaah zumtu le nau thlarau i lo ram i thlaici tuh daithlang hrimhrim hna usih. Cucaah hika hi Pathian biakam a si caah mu thlarau lo i na tuh bakbak a si si ahcun theipar na zun lai ti bak si. Kan zun hrimhrim lai. Thlarau lo i na tuhmi kha zeitik hmanh ah a lak si bal lai lo. Cucaah zumtu le nau hna thazaang pek kha van duhmi hna cu nihin ni nan caan tiang ah na fale caah thla na cammi an pianthar rih lo si ahcun ngol rih hlah, thla cam peng ko. Na fa a sual tuk zong ei thla na cam pengmi vialte nihin Bawipa nih an leh rih lo si ahcun ngol hrimhrim hlah, thlarau lo ah tu peng ko. Na vapa nihin ni tiang na duh ning in Pathian duh ning in khua a sak rih lo a si ahcun thlacam rih ko. Cucu thlaici na tuhmi cu zeitik hmanh ah a lak a si bal lai lo. Cucaah zumtu le nau vialte hna Pathian nih bia a kan kamhmi te cu thlarau lo i kan tuh si ahcun thlarau lo i nunnak kan cun hrim hrim ko la timi te kha Pathian bia in thazaang van pe ka van duhmi hna si. A dawhnak bik ah tuanbia pakhat te van chim ka duh hna i cucu a dik taktak mi si. Thlarau lo i a tuhmi pa zeitin ah thluachuah a hmu timi kha Scotland pa timi pa pakhat um i zung rian a ṭuannak in inn lei ah a ṭin ah pa ah khan zei kan ti lai, tiva kam i nawncek chungah khan fapa pakhat te kha nawncek chungah khan a tla. A ran khawh chungin a va lak i a va cawi i a nu le pa sinah a va chiah. Mah nawncek chung i a tlami pa te kha mirum fale an rak si. Mirum fale an si caah khan an nu le pa kha an lawm tuk tikah cun zeitin ah an ti ti chia cun ah kan lawm taktak si. Cucaah kan lawmhnak langhternak ding caah zeidah kan in tuahpiak lai tiah an ti. Zeidah kan in tuahpiak lai? Kan in tuahpiak hrim ah kei cu ka tuahpiak hlah law, kei cu ka duh lo ee. Khi bantuk tuah kha cu a ṭha lomi si. Hihi ka tuah khawhmi te hi kei kan tuahpiakmi hna si tiah an ti. Khakha mirum fale nih khan an duh bak lo i ah zei khawm a si zong ah na fapa na nei si lo me, aw kan nei, mah hi na fapa hi university sianginn a kai niak tiang keimah nih ṭawn kan lak lai tiah ti. Aw a si ko si ta, a si si ahcun ka fapa tu cu keimah nih siang ka kaiter khawh lo caah cun nanmah nih siang kaiter ko le tiah a pek i cu fapa an cawmmi te cu nawncek chung i a chuahmi pa, a chuahtu pa i a fapa cu university siang ah an chuah tikah khan medical lei in sabawi lei ah doctor a chuak i cu pa cu nihin i kan hman lengmangmi sii penicillin timi a chuakmi pa kha si. Alexander an timi pa khi khakha pa kha si. Penicillin si a chuakmi pa kha si. Cu khan mirum pa i fapa cu pa i Scotland pa nih nawncek cung i a chuahmi pa kha a upa ve tikah khan sianginn a kai i anih ralkap ah a tla. Ralkap a tlak tikah cun ralkap a tlaknak ah hin bawi lianngan pakhat a chuak ve. Prime Minister bak ah chuak ve mi si. Sihmanhsehlaw ral an dohnak ah khan ceilak bakin a zaw i sianginn te nih an zoh i zei si a dam ṭhan kho ti lo ti an zoh sawsawh ko ti si. Mah cel ngel te ah khan mu kan duh bangin kan zunmi cu cucu ah a langhmi cu penicillin nih a rak i chuahtu pa zei kan ti Scotland pa nih a rak i chuah i mirum pa nih khan zei si mirum fale nih khan siang an kaiter mi pa fapa nih a chuahmi penicillin te kha a sin i a thih lan bak ah khan an rak i chuahpi penicillin te cu si an chuah tikah cucu ralbawipa te zong cu a dam ti si. Cucu ralbawipa a dammi cu atu England ram i Prime Minister a rak i tuantu pa hi a si timi tuanbia khan mah kha tuanbia dawh taktak ummi si. Zeidah si kan ti si siah cun kan tuhmi thlaici hi mung zeitik hmanh ah khan a tlau bal lo i a caan a phak te tikah khan kan zun ṭhan lengmang ko. Cucaah zumtu u le nau vialte hna, kan tuh bangin kan zun timi hi vawlei phung zongah hman i thlarau phung zongah hman caah khan kannih zumtu mithiang mi vialte hi thlarau lo ah hin tu hna usih law taksa lo ah tuhmi hi hrial ko hna usih timi Paul nih ralrinnak a kan pekmi Pathian bia i thazaang pek kan duhmi hna si. Kan chim kan relmi Bawipa nih thar in thluachuah kan pek piak ko seh. Thawng. Thawngṭha bia kan theihmi vialte kan dihlak ca Bawipa chuahnak kan pekpiak u seh. Kan dihlak kan dir lai, thangṭhat chuahnak hla kan sa hna lai, thluachuah piaknak kan donghter lai. Nihin ah kan Pathian nih amah biatu ding le thangṭhattu ding le a bia a ngai i a cohlangtu dingah a thim i a biakinn ah a ra i Bawipa thangṭhattu zumtu mithiang vialte nan theihmi Bawipa bia nih thazaang in ṭhawnter hna sehlaw, in fimter hna sehlaw, ralrinnak in pe ko hna seh. Hi bia thei i Bawipa thangṭhattu nan dihlak cungah kannih kan Bawipa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak, Pathian kan Pa dong lomi a dawtnak le Thlarau Thianghlim umpi lamhruainak daihnak hnangamnak cu Bawipa sinah a zungzal nan um hlan tiang nan cungah hmun camcin ko seh. Amen.